Mwadzuka bwanji Malawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 8 December 2025 tsiku nkumati Tuesday kapena kuti lachiwiri mwezi omaliza wiki yomaliza sikuzakhalanso 30 December wa 2025 tikatendo litakwangula tikumalizitsa mawa tikutsiriza chaka komanso tikutsiriza mwezi wa December. Koma poyamba ndi mulemekeze wakumwamba mwamba mlengi na malenga mwini zonse pachichewa chomveka bwino timati moto chifukwa Yehova ndi moto onyeketsa umene sapanga zofanana ndi wina aliyense pa dziko lapansi. Mwini kulenga, mwiniso kuchotsa moyo, mwiniso kuchiza, mwiniso kubweretsa matenda. Akakwiya Yehova amatsitsa muliri pa dziko lapansi. Akamva chimwemwe mkati mwake Yehova amachotsa muliri ndi kubweretsanso chimwemwe ndi mtendere mkati mwa dziko lapansi. Zimene Yehova Mulungu amachita, ndipo iyeyo salakwisa, sanalakwepo, sazalakwitsaponso kufikira muyaya. Amene tikwena timulemekeze. Zikomo kwambiri ifa chotitsutsanso ndi moyo wamphamvu mu tsiku lalero kuti anthu ochuluka amvanso voice yanga, adziwanso kuti Pastor Shumba wadzuka bwino. Yehova mukatamandike lero ndi kunthawi zonka muyaya. Lero ndabweretsa nkhani ziwiri zoti ndikupatseni Amalawi. Maka nkhani yoyamba ichokera ku Malawi Defense Force kwa asilikali amene andipatsira uthenga umene ndi asilikali pachichewa china timanguti asikali andiyankhula dzulo usikunso andiyankhula asikali kuti ayi Pastor Shumba yankhulani ndithu musabise mtundu wa Malawi udziwe zimenezi. Nkhani yachiwiri ikupita ku dziko la Malawi komanso kwa state president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ndisanatero ndimafuna ndidzudzule mchitidwe woyipa umene ukuchitika, umene wachitika dzulo kwa Goliath. Pa skulu ya Goliath anthu amagula zipangizo zotsika mtengo, fertilizer, ndipo pamachitika zachinyengo pamenepo kuti anthu amene anali ndi makalata amene ndi zoziyeneresa kugula chimanga kamene fertilizer ndi mbewu zina sadagule, koma amene amagula ndi mavenda amene anagwirizana ndi mafumu komanso apolisi ena dera limenelo. Mwana wina dzina lake ndi Precious Mandala anali ndi foni yake ya smartphone m'manja. Akwana zimene zikuchitika zinamukomera kuti iye ajambule ndikuti mafuna apereke information kwa Amalawi zimene tikhala tikuyankhula zija. Ndipo amfumu ndi nduna zawo atamuona mwana uja kuti mwana uja akujambula, anamugwira mwana uja ndikumulanda foni ndikumutenga ndikukamusiya ku polisi ya pa Goliath kuti mwana aya amajambula. Zimene zimachitika pamalopo nde ife sanatifunse ife kati mafumu kuti kodi akhoza kujambula ndiye tamusungeni kale. Zimene zachitika nthawi ya kummawa, koma kufikira mpaka na lero pamene ndikutulusa VN yangaye mwanaye ali mchitolokosi cha polisi chifukwa anatenga foni yake kumajambula zochitika. Ndimafuna ndiuze polisi ya Goliath kuti mwanaye mumpange release, solakwa, sanalakwe china chilichonse. Zinthuzo ndi zaboma, boma limafuna lizidziwa chikuchitika ndi chani pa zinthu zathu. Sinu woyamba kujambulidwa mukamagulisa zipangizo zotsika mtengo. Kwambiri anthu amajambula nkumatumiza kuti anthu azidziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika akugwira ntchito yotamandika, anthu akulandira. Takhati kunapo ife zithunzi za mumafoni anthu akujambulitsa kuti ndagula chimanga kapena ndagula fertilizer otsika mtengo uja amadroja kapena ndalandira chimanga chaulere. Kumakhala kunyadira kukondwera. Koma
chimene chapangisa mfumu kuti agwire mwanayi kuti pamalopo pamachitika chinyengo ndipo amadziwa kuti mwana amene atiyalutsa. Chifukwa zina nkhazi zinthu zabwinobwino za mtendere ola mfumu akadamva kukopa kuti mbiri yanga ikupita patali, kuti anthu adera langa, anthu amudzi mwanga akugula zipangizo zotsika mtengo moyenerera amene boma linanenera kuti anthu azigula. Matumba awiri a fertilizer 20,000, thumba limodzi 10,000. Koma chifukwa pamagwira zinthu zomodula komanso mozembera boma amagula ndi mavendanso, anthu adandaula. Ndipo dzulo lichamma past 4 5 ndalandira mafoni ambiri ochokera kwa Goliati. Pastor Shumba tithandizeni, Pastor Shumba tiyankhulireni. Ndipemphe AMP adera la Goliati muchite machawi, mupite ku polisi kwa Goliati mukafunse kuti Precious Mandala mwammangiranji, ndipo immediately mwana amene atulutsidwe lero kusade asagonenso musero. Mukupanga chibwana nchombolende mwamoti muzilimbana ndi anthu ozuza akupha azifamba munyengono ya Christmas, nyengono ya New Year, mukulimbana ndi ma innocent people. Release him with immediate effect. Timve kuthenga kuti mwana uja watulutsidwa. Mulandu alibe, ngati mlandu ulipo amfumu afotokoze kuti anauza ndani kuti munthu akabajambula zochitika pa mbalambanda ndi mulandu. Timajambula kumpira, timajambula ku misonkhano ya ndale, timajambula ku activities ena saboma amene akuchitika, cholinga anthu ena amene sadziwa zikuchitikazo adziwe aone kumadera kwina. Vuto ndi chani? Ngati zinthu zonse za straight, chomumwangira mwana nkumulanda foni akujambula, zinthu zongati zizi zabwinobwino zimene APM ananena kuti anthu azigula pa mtengo wa 10,000 thumba la fertilizer. Chokheka ndi chani? APM anachiyankhula pagulu pa mbalambanda, boma lakhali kulengeza, maifacha amene ndi anduna aza agriculture anaziyankhula pa mbalambanda, anthu zinthu zakugulira pa mbalambanda, anthu amajambula mothenga amapita. Chomugwira mwana ndi kumumangitsa ndi chani amfumu? Precious Mandala atulutsidwe. Ngati sakutuluka, tikamboti sakutuluka lero ndi Tuesday, mawa ndikhala ndili pa Goliati straightforward, sindikuyankhula mobisa. Mawa ndikhala ndili pa Goliati polisi, ndeti kumana komweko. Ndayankhula izizi chifukwa dakati kuyankhula nkhani imodzimodzi mwina 2 months sopano kuti zipangizo zotsika mtengo sizikuyenda mmene zikuyenda, mmene boma likufunira kuti ziyendere. Madera ambiri anthu akhala kudandaula. Motengera ndamene akundipezapo mpana kumangochi chimodzimodzinso mavenda amene akugula fertilizer otsika mtengo pa mtengo odula mwakagwisa 190 thumba pa zifukwa zanji. Zichepe zimenezo zichepe. Ndinayankhula kuti anduna mupange ndondomeko zofunikira malo onse amene akugulitsidwa zipangizo zotsika mtengo kuzikhala achinyamata achipani kumayang'anisa kuti zinthu zikuyenda mwamtendere, koma sizikuchitika. Zinthu ngati zizi zibweretsa ma errors ambiri kwa basi kuboma. Tayankhula nkhani yanga yoyamba, asilikali a Malawi Defense Force kwa nthawi yoyamba ineyo kulandira uthenga kuchokera ku Malawi Defense Force kwa nthawi yoyamba. Ndibwerezenso kuyankhula mamenewa kuti kwa nthawi yoyamba asilikali ochuluka kundipeza, makamaka ena ayiwo amene anali ku DRC abwera chifukwa cha holiday. Pastor Shumba tiyankhulireni, tithokoze His Excellency the President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika Nkulukuta Moyo, posankha General Commander wa Malawi Defense Force Bwana Jafu kuti akhale otitsogolera ku Malawi Defense Force.
ndipo mutasankha bwana Jafu, ife amene tinali ku DRC tinatumiziridwanso Lieutenant Ng'oma. Dzina lina lompasa anthu chifukwa cha magwiro yake a ntchito ndi Haula. Kaya Haula ndi chiyankhulo chanji asilikali akuchidziwa kumene ku DRC-ko, kuti aona kusintha kwakukulu kwambiri kuti angopita Lieutenant Ng'oma kapena kuti Lieutenant Haula ku DRC. Asilikali ku DRC amavutika. Nthawi ya Valentino Phiri chambo chimodzi chija magawana asilikali 5 tangogenza ni akuluakulu, chambo chimodzi kugawana anthu 5 panali ndiwo pamenepo. Amachita kusowa ngakhale matenti oti azigonera ku nkhondo, kuchita kusowa ngakhale jombo yoti avalire ku nkhondo, kuchita kusowa ngakhale zikwama zonyamulira katundu wawo ku nkhondo. Akuti amachita kuyika mu jumbo ngati akaidi, kuyika mu jumbo ngati amisala. Koma chongobwera Lieutenant Ng'oma Haula, anyamata ku DRC anayamba kudya chambo chimodzi chija magawana asilikali awiri. Ndoti wina akudya pakatikati kumapita ku chipyepye, wina pakatikati kumapita ku mutu. Kudya ndiwo ndi nsima ya bwinobwino, kaya kudya ndiwo ndi masupageti za bwinobwino. Ndipo ndinauti masiku ake awa 3 months yomwe iyi matupi athu asintha, ndipo timagwira ntchito mosangalala. Ndi amandipempha nena kuti Lieutenant Ng'oma Mulungu amudalitse. Yesu ndikuyankhula chimodzimodzi, Lieutenant Ng'oma Haula Mulungu akudalitseni kumene mwakatumikira kutsogolera asilikali a dziko la Malawi ku DRC ku peacekeeping. Keep it up. Ndi anenaso kuti General Army Commander Mr. Jafu Mulungu akudalitseni chifukwa cha mapromotion amene mwachita anyamata ochuluka kwambiri ku Malawi Defense Force. Ngakhale ena akuti sanapaside mapromotion, koma akusangalala kuti mwayamba bwino kwambiri zimene mbuyo monsemo mu nthawi ya Valentino Phiri anazisowa. Keep it up. Muyang'anenso ena amene atsala, mwapange promote. Anyamata athuwa azigwira bwino ntchito modzipereka tikawatuma. Uthenga umenewu ukupita kwa General Jaf Army Commander, komanso His Excellency the President of the Republic of Malawi, Professor Nkulukuta Moyo Arthur Peter Mutharika. Komanso ena nena kuti awiri onse mutithokozere kwa nduna athu achimwemwe chipungu kuti keep it up, ayamba bwino apitirize. So ine uthenga sundilemera, ndimafuna ndifikise uthenga umenewo. Nkhani yanga yachiwiri, ndimafuna ndithokoze kwambiri a President a dziko la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa cha 2023, 2024, 2025 Amalawi anakhala akukupemphani. A President chonde ngakhale mudapuma, koma ayi ndithu ife tikufunitsitsa ndithu kuti mutiyimirirenso, mutipulumutse. Ngakhale kunali makampu osiyanasiyana, koma popeza makampu osonali a DPP, koma anthu ataunguza adachita maere, anaona kuti patakali panopa kuti ifeyo tichotse chirombochi, akwenera kuima ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye dziko linakuwa, anthu anakuwa, Amalawi anakuwa, inu munakhala chete kudikira kumvetsera khutu la uzimu kuti Mulungu ayankha chani. A Professor ati Mulungu amakuyankhulani, ndipo mutamvetsera kumwamba kunayankha kuti ayankhe anthu anga
ndipo kawapulumutse anthu aka. Anthu anga ndasiya mdzanja lako, uwatumikire watsogolere. Inu ndikudzayankhano kuti ndiyima ndipo ndiwina. Amalawi ochuluka anasangalala, Amalawi ochepa anayamba kuyankhula zinthu zamwano zachipongwe. Sindingakumbutse, sindingawatchule ndi ochulukako pang'ono kaphava kamene sikamawafunira zabwino aprofesa, kamene sikamawafunira zabwino chipani cha DPP, amene sikamawafunira zabwino dziko la Malawi. Koma lero kuwina kwa profesa ndi DPP omwe aja atembenukanso, ayamba kuyamikira aprofesa, ayamba kuyamikira DPP. Tithokoze kwambiri kuti Mulungu nthawi zonse amakhala mbali yanu. Mulungu akutetezeni bwana profesa, akusamalireni, akusungeni ndi moyo wamphamvu ndi wathanzi. Pamene tikulowa mchaka chatsopano mkucha uno, kapena kuti mmawa lino usiku, Mulungu akuyendeni mwapaderadera ndi nzeru zina ngati mfumu Solomo. Mutitsogolere, mutiyang'anire dziko lino mwabata ndi mtendere. Pitirizani masomphenya anu, yang'anirani madipatimenti onse aboma amene akusokoneza, amene akuchita bwino, kuti mukonze mopanda mantha. Dzikoli patakali pano lili m'manja mwanu. Mulungu wakupatsani, musaope aliyense, muope Mulungu yekha basi, chifukwa Yehova ndiye kothawira kwathu mu nthawi ya nsauso. Davide amatuza zimenezo m'buku la Masalimo. Ndithokozenso ame komanda bwana Jafu ndi stafu yanu, kuti anthu akukuyamikirani kwambiri kuti mwayamba bwino. Pitirizani zimenezo. Anyamata amene anapita ku DRC akuthokozani kwambiri kuti kubwera kwanu pa mpando zinthu zambiri zasintha ku Malawi Defense Force, ngakhalenso kumene wanali ku DRC moyo wawo inasintha. Ndi akunena kuti pitirizani, Mulungu akudalitseni. Tikudziwa muli kutchuthi kumudzi, kumangochi kwanuko, makolo anu, abale anu onse amvetsere ndithu nena kuti dzikoli likumva kukoma chifukwa cha inuyo mmene mukugwirira ntchito ku Malawi Defense Force kuteteza dziko. Mulungu wa Abrahamu, wa Isaki ndi Yakobo akusungeni, akutetezeni, akuyang'anireni, akupaseni nzeru ndi mphamvu, komanso kumuopa Iye pa ntchito yanu. Ndibwerenso kwa Inspector General of Malawi Police bwana Hauya. Mulungu akutsogoleni. Ndinu aphe odekha, mugwire ntchito mosiyana ndi mmene zinalili zaka zadusa za mbuyozi. Nthawi ya mayi Yolamu mumamva inuyo nokha. Zambirimbiri zimayankhulidwa. Gwirani ntchito mokonda dziko lanu, momvetsera kumwamba. Musamayiwale kuti zonse kuti zitheke kuli Yehova kumwamba. Ndibwerezenso, chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Mulungu. Kuti dziko liyende bwino, limayang'ana polisi, limayang'ana army, limayang'ana president, limayang'ana nduna za boma. Lipemphero langa, lipembedzero langa kuti madipatimenti amene ndatchulawa akagwirana nkugwira bwino ntchito, Malawi sakhalanso chimodzimodzi. President adanena kuti kubwera kwa ine pa mpando ndi DPP muona zinthu zimene simunazione ndi maso anu. Ndipo ndizona di profesa kayankhula chinthu chimatheka, koma kudalira inu kuti mumuthandizire. Ndibwere kwa nduna za boma zonse. Lero sititchula dzina la nduna,
koma nduna zonse zimene zikugwira ntchito pansi pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika, kondanani wina ndi mnzace. Ndiyankhule mawu amene anayankhula Yesu Khristu, koma ndiyankhula mu Chizungu. Love ye one another. Mukondane wina ndi mnzake, nonse ndinu ana a kholo limodzi, Profesa Arthur Peter Mutharika. Mugwirane manja, wina akakhati akudzondoka, thamangani msangamsanga mdzutseni. Asaonekere kuti ntchito yanu yomuteteza, yomusamalira, komanso yomuthandizira profesa ioneke kuti ndi yamphamvu, yopesa chitukuko mdziko lino, komanso yokonda dziko lanu. Amalawi ife tidzakukondani. Malawi ndi mmodzi, kulibenso kwina kulikonse timamva kuti kuli Malawi wina. Choncho Mulungu anatipatsa ifeyo dziko lathu la Malawi, komanso anatipatsa atsogoleri athu amene akhala atitsogolera m'mbuyomu kuti tiadziwe, tiaphunzire. Lero tili ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndibwere kwa mayi wa fuko, Mayi Gertrude Mutharika. Mulungu akudalitseni, akusamalireni, akutetezeni, chifukwa chotina kuti mukutisamalira mpulumutsi wathu wa dziko lino, mtsogoleri wathu President Peter Mutharika. Moyo wake uli m'manja mwanu, moyo wanu uli m'manja mwa iye, mioyo yanu nonse awiri inu ili m'manja mwa Yehova Mulungu. Pamene Mulungu akutetezani, inunso mutetezane wina ndi mnzake ndi kusamalirana. Ndinu makolo athu pakali pano dziko lino la Malawi. Amayi athu ndinuyo. Ndipemphe madaliso ochuluka afikire ku nyumba kwanu. Mayi itu ndiye mwini nyumba, mayi itu ndiye mulera khungwa. Mwana akamenyedwa amathamangira kwa mayi. Choncho inuyo timayang'ana tonse pa inu, maso athu. Ambuye akudalitseni. Ndibwere kwa ma MP. Ma MP athu mugwire ntchito imene dziko linakusankhirani kuti mutitumikire. Ndibwere kwa ma regional governors a chipani cha DPP. Gwirani ntchito mokonda dera lanu, wina aliyense akonde dera lake. Ndimapereka chitsanzo cha Honorable Charles Nchacha amene akugwira ntchito kuchigawo chakumwera. Ndimakamba izi pafupi chifukwa cha amene akugwira ntchito Honorable Charles Nchacha. Munthu olimbikira, munthu osafoka, munthu osadikira kuti ndalama zichokera ku chipani. Ayi, kanga chepe kamene wapeza yekha amagwisa ntchito ku chipani. Honorable Nchacha, Ambuye akudalitseni. Ndipemphe chiti chimene chikoma regional governor onse mzigawo zonse za dziko lino kuti mugwire ntchito mogwirizana. Komanso pena mutamakumana mkumano wanu anthu folonu kukambirana chimodzi, zichita bwino kwambiri ngati dziko. Ma vice president nonse mzigawo zonse mugwire ntchito ngati Nyerere yotumikira dziko la Malawi. Ansembe anzanga, ndikati ansembe ndikuyankhula azibusa, nonse amene tikugwira ntchito limodzi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika mosogozedwa ndi Apostle Timothy Koviwa. Mulungu akutetezeni, Mulungu akusamalireni mapaderadera. A Bishop Ntuwa, Bishop Kachenje, Bishop Kamanga, ndiye ena nonse amene sindinakutchuleni musadandaule, ndimakudziwani, mumandidziwa. Bishop Joshua, tiye tigwire ntchito limodzi. Azibusa nzanga, tiye tigwire ntchito ndi boma kuti timve kukoma utumiki wathu. Mawu ndikuyankhulawa mwagwiritse ntchito. Ndibwere kwa ma activist.
ma-activist anzanga nonse makamaka amene tagwira ntchito kuyambira mchaka cha 2022, 23, 24, 25 sitinatekeseke kupita kwina kulikonse kuyima ndi DPP mu nthawi ya mavuto. Tisagwedezeke ni mphepo ya namondwe imene yaomba pakati pa never. Tisagwedezeke nazo ndizodutsa izi. Ndimayankhula kuti mtengo umene uli zipatso zabwino umagendedwa. Mumvetsereso mawawa, musagwedezeke. Professor Kinka, director wa Malawi Freedom Fighters, musagwedezeke, muli ndine limodzi. Pamene ndaponda phazi langa ine, inunso muponde pomwepo, musazembepo, muterezuka mugwa. Akangauli achuluka kunjaku kuti akukoleni mugwe, mutsate phazi langa. Ngakhale nakuza kuti Pastor Shumba ndoyipa akufa, inuyo mukundidziwa. Ndayenda nanu choka 2022, 23, 24, ino ndi 25 tikumaliza tili limodzi. Sindinagwedezeke pa MFF kufikira date ya lero, ndipo sindikugwedezeka pa MFF, ndipo wina sangatigwedeze pa MFF. Professor Kinka, tiye tigwirane manja kuti titumikire boma la DPP, titumikire Professor Arthur Peter Mutharika, titumikire Amalawi wonse dziko kuti Amalawi apindule. Ife tena tipindule kaye ndi bungwe lathu kuti tipindulitsenso Amalawi ena mmene takhala tikupangira mbuyo muja tayima patokha, koma tapindulira Amalawi ochuluka, kwathandiza milandu yawo kuwina, kwathandiza zovuta zawo, kwathandiza tamanga mabanja. Ife mu Malawi Freedom Fighters talumikizana mafumu akukangana, ife talumikiza boma ndi mafumu atakangana apo. Ife boma la MCP ndi mafumu kulanda na anthu malo, ife ndikuwayanjanisa anthu aja ndikugawa malo omwenerera bungwe lake lomwenerera Malawi Freedom Fighters. Tapangapo zimenezo. Pastor Shumba tapita niluku, Pastor Shumba tapita monitumako ine kukagwira ntchito zosiyanasiyana kumalera osiyanasiyana. Sindinagwedezeke, sindinakunyoze niponi, sindinatulukepo mu MFF mwachipongwe. Tiye tigwire ntchito fa. Masomphenya anu ndi masomphenya anga amayenda mofanana. Pomaliza ndifa ndipempherere dziko lonse la Malawi, abale anga, alongo anga, makolo anga, azigogo anga, nonse dziko lonse la Malawi, kuti Mulungu akusamalireni, akusungeni pamene tikumaliza chaka chimenechi kulowa chaka chatsopano. Tiye tiyambe moyo wina watsopano, tiyiwale zakale, titaye kunyozana, titaye mkwiyo, udani usakhale pakati pathu, kuti timange Malawi wathu watsopano. Amene ndinamulakwira, amene ndamulakwira mchakachi, pakuyankhula, pakuchita, pakuganiza, ndikhululukireni. Tiyendere limodzi mchaka cha 2026, tipulumutse Malawi. Ntchito yathu ndikupulumutsa Malawi. Tigwire ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika, tipulumutse Malawi uja anagwedezekayo, Malawi amene anavundayo, tichose choolacho, tibweretse chafungo labwino pakati pathu. Pastor Shumba wa alole akane watero lero pa 30 December 2025. Mawa ngati ndiyankhule vieni mwina kukabwera chadzidzidzi, koma ndimalize ndi mawu awa kuti mawa ndimafuna ndisayankhule pokonzekera kulowa chaka chatsopano, kuti mwina ndidzayankhule pa 2 kapenanso pa 3 January 2026 ngati Mulungu andisunge ndi moyo. Koma ndisanamalize mafunso ambiri abwera. Kodi Pastor Shumba, tikumva za pa social media ena amati Chimwendo Banda watulusidwa pa bero usiku, watulusidwa pa internet, pa email, ena akuti ya Chimwendo Banda wapita kumaula. Kodi timve ziti? Yankho lanu likabwera kuchokera kwa ine,
Amalawi mumandikhulupirira, ndithokoze kwambiri kuti mumandikhulupirira, mumandikonda, mumandimvetsera. Ngakhale ena amafuna kudirita humanity yanga, koma sizingatheke, zili ngati maloto, simungathe kuadirita. Choncho Shumba simungathenso kumudirita, ndi otumidwa wa Mulungu. Mulungu anamusankha kuti akutumikireni. Yankho nali Chimwendo Banda dzulo wagona ku Maula prison mu mzinda wa Lilongwe. Chimwendo Banda sanapasidwe belo, ndipo khoti silinamulole kuti apite ku nyumba. Koma nthawi yonse jatamangidwa Chimwendo Banda kuti apite ku prison, anali ku chipatala kumene amagona. Dzulo mpamene chipatala champanga lilizi kuti aya bambo mukupezako bwino, chichewa china chimati nkhasako nyamukani mutuluke. Achipatala anati nyamukani mutuluke mudzipita. Apolisi kuti tiyeni tizipita ku Maula potengera ndi lamulo la khoti. Choncho Chimwendo Banda dzulo wagona musero ya prison ku Maula mu mzinda wa Lilongwe. Mukafuna kukaona abambowa, ndithu thamangani ndi nsima yanu, mpunga wanu, bread wanu, sopo wanu, sugar wanu, kenga kalikonse kamene mungamkonzere Chimwendo Banda mukampase ku Maula prison. Koma saliko yekha, kuliso ambiri kumeneko. Mukamapita muzikumbukira kuti kuliyenda ameneko anapita kale kale, ndotopa ndothodwa. Ndidalitse nonse amene muli mzipatala, amene mukudwalira m'manyumba, amene simukupeza bwino, kuti dzanja la Yehova Mulungu la machiritso likukhudzeni nonse, ndipo kuti no by the end of this year mukhale bwino. Ambuye akudalitseni nonse. Bye bye. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane DPP ndi Blue Alliance ndimene kulamula pano, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika nkulukuta moyo ndi amene ali pa chiongolero mpaka 2030. Mbambande mbite.